Di sinoe keuh hék geutanyoe, bunoe na geutanyong lé Teungku Yub nyang geugeureuti. Peue teuma jih geutanyoe nyang cukup phak ka. Bèk lôn seubut nan. Dalam peujuangan geutanyoe di Aceh cukup phak ka. Mungken meunyoe droeneuh Yub neudeungoe Teungku, bèk lôn seubut nan droeneuh. Ha? Na lôn baca, lôn kan lôn baca mandum nyoe keu typing-typing inoe. Jadi, nyang cukup rusak uroe nyoe di Aceh na keuh cara seumike ikhlas nyang hana lé menjadi pedoman di dalam peujuangan geutanyoe. Sehingga hanco keikhlasan nyan akibat geutanyoe hana istiqamah. Pakon hanco peujuangan di Helsinki? Mama limong ureueng nyan nyang hana istiqamah. Pakon hana istiqamah? Karena iganyan hana geuteu'oh nilai. Nilai peujuangan nyoe hana lé ka isé. Ka kon lé peujuangan nyang geupeuteupat inan. Ka keupeuntengan gobnyan. Geuharap singoh meuteumé nyoe, meuteumé jih bak Indonesia nyan. Ka deuh takalon uroe nyoe kan? Ka hana payah trok keunan lôn peutrang. Ketika peujuangan nyoe hana lé ikhlas karena Allah, kon karena Allah, tapi karena ilah. Ilah arti jih na sesuatu yang ditarget. Na keupeuntengan nyang ditarget, hancolah peujuangan nyoe. Nyoe nyang cukup rusak uroe nyoe bak bansa Aceh. Kon tapeugah keu sidroe-droe ureueng nyoe, nyoe geukheun komitmen di dalam peujuangan. Ketika bansa nyan hana lé berkomitmen di dalam jiwa dan seumangat jih, hana lé dipeujak sumpah jih ngon Allah, nyoe hancolah peujuangan nyan. Karena dianggap darah ru, nyawöng meulayang, pengorbanan nyang luar biasa bansa Aceh nyan ka jeuet keu mainan bagi ureueng-ureueng nyang hana istiqamah. Jadi nilai-nilai ikhlas nyan hana muphom. Padahai di dalam kebaikan nyan golom teuntèe keu ikhlas, hana teuntèe na keikhlasan. Bèk neukira bang ka gèt ka na ikhlas, golom teuntèe. Tapi meunyoe ka ikhlas, pasti ka na kebaikan di dalam keikhlasan nyan. Nyoe nyang hana geumaknai lé ureueng-ureueng peujuang uroe nyoe. Deuh tadeungoe uroe nyoe, "Oh, cit gara-gara kèe muprang jih ka kaya." Nyan kan hana ikhlas cara jih. Seakan-akan iganyan pih peureulèe lagèe jih kaya. Nyan pane na peujuangan nyan. Nyan kan menceritakan kepentingan pribadi gobnyan. Ka geujak ateueh nan jamaah kadang. Maka peue teuma ikheun lé sidroe pembesar di dalam peujuangan. Ureueng-ureueng wise man ikheun, ureueng-ureueng carông. Nyan teupeue ikheun. "Aku berjuang bukan karena kamu, ini karena Allah, bukan karena ilah." Nyan ureueng carông. Lôn bèk kapeuteuntèe jiwa dan seumangat lôn. Jangan pernah anda menawan jiwa dan semangatku, tapi anda bisa tawan badan dan jasadku, katanya. Nyan ureueng-ureueng carông uroe nyoe timoh. Ikheun dengan bahasa filosofi jih, dengan bahasa keuramat. Uroe nyoe jeuet sipa-i timbak badan ureueng Aceh, tetapi han jeuet ditimbak jiwa dan seumangat para peujuang nyang ikhlas nyan. Nyan peureulèe. Maka uroe nyoe lôn kira, ileumèe nyoe peunteng. Semakin tinggi ilmu seseorang, semakin mudah hidupnya. Nyan ikheun lam pepatah Melayu. Semakin rendah ilmu seseorang, semakin susah hidupnya. Maka pakon rayeuk geuyue jak sikula, geuyue jak beuet. Peureulèe ileumèe. Ha. Nyoe peunteng. Maka nyang meurubah watak karakter saboh bansa nyan adalah ileumèe. Pendidikan geukheun, education, edukasi. Pakriban tanyoe uroe nyoe sedangkan pendidikan geutanyoe ka dikuasai lé gob. Mandum ka dikuasai lé gob. Pakriban untuk supaya geutanyoe tapuwoe keulayi roh-roh bansa Aceh nyang berjiwa fisabilillah, nyang berjiwa jihad, nyang berjiwa syahid. Pakon di awak Palestin, aneuk miet icok aneuk batèe iteuôm teuntra Yahudi nyan, teuntra Israel nyan. Pakon uroe nyoe hana lé keujadian di Aceh nyan? Bèk neutanyong bak lôn. Mandum saban-saban uroe nyoe payah tatanyong bak droe teuh. Maka keumbali, talhôh droe teuh bèk talhôh gob. Nan jih geukheun introspection, introspeksi diri sendiri. Bahasa Melayu. Payah talhôh droe tanyoe uroe nyoe. Payah taevaluasi, taevaluasi. Dari mana anda datang, sedang apa anda, dan mau ke mana anda. Arti jih, soe nèk indatu geutanyoe. Dari pat geutanyoe teuka. Nyan menyangkut dengan pendidikan identiti. Dan peue teuma nyang teungoh tapeubuet. Peue teuma nyang sedang terjadi. Peue teuma uroe nyoe ka di Aceh nyan. Beutôi han deungon ata nèk geutanyoe. Peue ata nèk gob nyan imè keunan. Óh lheueh nyan peue teuma seulanjut jih, what is the next, ikheun. Peue destination geutanyoe udép, peue tujuan geutanyoe udép. Peue melampiaskan kekecewaan, peue melampiaskan kekesalan. Kon. Tetapi geutanyoe beujeuet tacok hikmah di dalam udép geutanyoe. Setiap kegagalan ikheun dalam bahasa Melayu, nyan geukheun perjuangan keberhasilan yang tertunda. Bék taanggap nyan kecewa. Hana ileumèe kecewa dalam prinsip perjuangan Islam. Hana kecewa, hana kesal, hana nyoe, hana jih. Nyang na saboh saja. Ha? Keudeh bak Allah tapujuk, gohlom geuizinkan lé Allah. Maka ketika tanyoe tapujuk keunan, peue nyang terjadi tsunami di Aceh. Meuseumpat bak ureuëng hana agama dian ka ipoh droe, bunuh diri. Tapi pakon ureuëng Aceh bagaih that insaf dan tawakal kepada Allah. Mandum geuseurah diri kepada Allah. Karena ureuëng Aceh nyan toe ngon agama, toe ngon Allah. Man pakon uroe nyoe ka rusak ata nyan mandum? Gara-gara bansa blah di laôt. Diperusak kesetiaan bansa Aceh, dirusak moral bansa Aceh, dirusak akhlakul karimah bansa Aceh. Deungon hana tasadari uroe nyoe, hana lé kesetiaan bansa Aceh nyan. Meupeue tapeugah tiep uroe tiep malam? Poin jih, na geutanyoe meunoe peue poin jih? Poin jih, back to basic. Kembali ke dasar hukum droe teuh, hukum Islam. Geutanyoe tameusyedara teuh sesama Islam. Karena tujuan geutanyoe peugisa keu dalam Allah. Nyan arti nyang seusungguh jih. Karena perjuangan di Aceh adalah fardhu ain. Perintah Allah nyan. Watée tapeujak baru geukheun berjamaah geutanyoe, arti jih fardhu kifayah. Meunan ilée, na diskusi nyang laén atau neuteu'ue nyang laén? Karena perjuangan peukara tentang form, peue form, rupa, peue keuh rupa self determination, penentuan nasib sendiri, ikheun free choice, peue keuh dalam bentuk instrumen nyang laén, ikheun ketetapan dan keputusan PBB atau keputusan Mahkamah Internasional, peue keuh ikheun goodwill international community. Nyan mandum bak ureuëng carông nyan, maka kan lôn lakée meu'ah. Cukup le ureuëng carông di Aceh nyan, tapi han item peugah haba lé pakon. Ha, ilôn ka keuh ubé jeuet lôn, lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Seumoga peue nyang lôn peugah nyoe beujeuet keu iéleumé bagi lôn keudroe. Bak ureuëng droeneuh nyang meurasa nyan iéleumé neucok, nyang hana gét leubeh. Geutanyoe uroe nyoe bék seumpat dipeugét propaganda lé gob, diadu domba geutanyoe. Jak peugah geutanyoe kheun keu gob, boh pane takheun keu gob. Meukeudroe hai tapeutimang, kiban takheun keu gob. Nyang kheun-kheun keu gob biasa nyan ureuëng hana agama. Meu ureuëng hana agama pih uroe nyoe hana lé kheun keu gob, gabuek keudroe. Jadi bék seumpat geutanyoe deungon gara-gara gob, bék ngon gara-gara geutanyoe dosa gob. Maka geutanyoe peureulée introspeksi diri sabe, taevaluasi sehingga bansa Aceh nyan beujeuet keu saboh bansa nyang meuadab, nyang berakhlakul karimah. Pakon bansa laén hana adab ijak u Aceh nyan? Ata geutanyoe ipeugah ata jih, ata nèk geutanyoe ipeugah ata jih, harta pusaka geutanyoe ipeugah ata jih. Imè beudé-beudé jipoh bansa Aceh. Nyoe neuci evaluasi that. Pakon beuhe that awaknyan dipoh geutanyoe lam nukiek rumoh geutanyoe. Lam rumoh geutanyoe, salah teuh tan sapeue tan. Cuma hanya tujoh boh huruf nyan neukheun, "Merdeka!" Geudam ipeuduek. Nyan Megawati kheun merdeka, pok-pok jaroe lom. "Merdeka, merdeka, merdeka!" Pok-pok jaroe meuribée ureuëng, trok dari Aceh lom. Nyoe bak acara partai jih. Geukheun lé ureuëng Aceh teugageung laju. Itimbak lagée timbak bui. Lôn kira nyoe peureulée ureuëng Aceh iéleumé beucarông-carông. Sabab deungon iéleumé nyan keuh geutanyoe jeuet tamudeb, deungon iéleumé nyan keuh geutanyoe jeuet tapeurupat nanggroe. Meunan ilée jeuet tadiskusi lom. Tetap semangat dan istiqamah. Jroh, terima kasih Teungku Agam Ataullah. Nyang peureulée geuteupeue kan, di dalam resolusi PBB 1970, nyang bahwa tieb-tieb saboh bansa na hak untuk bela droe dan hak geulawan tieb-tieb saboh bansa peunjajah nyang jihalang-halang untuk tatentukan naseb droe keudroe geutanyoe untuk merdeka dan internasional dibi hak geutanyoe dalam bentuk bantuan peue, bantuan hukum, bantuan kemanusiaan dan lain-lain. Nyan na hak, nyan dalam resolusi PBB, legal, legalitas internasional. Nyan bah pih jinoe awak peunjajah nyan jak kheun tanyoe pemberontak, padahai tanyoe talawan, talawan peunjajah nyan supaya tanyoe nak jeuet tacok merdeka. Ha, meunan nyan atra resolusi PBB resmi nyan. Atra resolusi PBB 1970. Keu nyoe meunan, Gurée, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn bri tanggapan bacut keu Teungku Peujuang. Hai struggle, peujuang kan? Lé pakon lôn turot, meutheun bacut. Mudah-mudahan beuglah. Lakée meu'ah. Jadi poin jih, PBB nyan kan Perserikatan Bangsa-Bangsa. Di sinan na piagam PBB. Di sinan na resolusi PBB. Di sinan na ikheun konvenan PBB. Di sinan na convention PBB. Macam aturan inan. Keupeue ipeugét aturan nyan? Cuma saboh. Teupeue-peue saboh, supaya di donya nyoe bék meupoh-poh. Man pakon cit teujadi meupoh-poh sampai ipeugét mesin pembunuh nyang geukheun senjata, senjata nyan kan mesin pembunuh kan. Nyoe lôn lumpoe lôn peugah bak droen beuh. Sigoe-goe kan jeuet sigoe-goe lôn meulumpoe kan. Meunyoe lôn miseue, miseue nyoe meulumpoe, tapi bék neutamong lam até neuh, meulang keupinyueng pih bék tamong, rot sampéng meunan. Meunyoe lôn jeuet keu presiden Aceh, lôn dong ikeue PBB, lôn peugah bak hak veto limong boh negara besar nyan. Meunyoe peureulée tujuan PBB nyang seusunggoh jih peureulée damai di donya nyoe, stop persenjataan di donya, bék peugét senjata. Bék na teuntra. Sesuai dengan mahkamah atau peukheun piagam PBB untuk menuju peace and justice, damai dan keadilan di muka bumoe nyoe. Mamandum pabrik senjata di seluruh na nyang nanggroe nyan top mandum nyang kheun lôn. Supaya nyak beutôi-beutôi geutanyoe tapeujak arti dan makna matlamat PBB nyan. Supaya nyak keadilan nyak aman teuh mamandum. Bék lé na senjata nuklir, bék lé na senjata kimia, bék na lé nyoe nyang ateueh nan poh ureuëng bék na lé. Man peukara sikin di rumoh jeuet, atau parang tajak geucah uteuen. Tapi ateueh nan budé-budé hana lé, meuteuntra pih bék na. Jeuet setuju bah hana? Nyan hana soe peugah meusidroe presiden pih ka 2257 boh nanggroe donya. Maka lam ulée lôn, kiban cara taciptakan perdamaian dunia ateueh nan PBB sementara tiep uroe produksi senjata. Di Belgia produksi senjata, Sweden produksi senjata, di Indonesia di peue kan? Pabrik Pindad peue, dong hana that muphom. Mamandum peugét senjata, trok PBB peugah perdamaian. Ureuëng Palestin dipoh laju, ureuëng Aceh ipoh laju, ureuëng Papua ipoh laju. Meusidroe presiden hanjeuet ikheun nyan. Óh lheueh nyan watée cerita nyoe lakée meu'ah bak ureuëng droen. Resolusi 551. Bak tanggal 23 Maret 2003, dipeunyata di seluruh PBB bék seurang Irak. Na teuingat neuh watée sigohlom rubah Saddam Hussein, sigohlom dipancu peumeurintah Saddam Hussein di Irak. Na nyan presiden peukheun George W Bush, W peue, W nyan. Peukheun George Bush lah, nyoe kheun bahasa kasa aju. Aneuëk jih pih, yah jih pih, Bush dua goe aneuëk ngon yah jih keu presiden. Keu bék lôn peugah lôn na di Amerika, kan agak cit. Seluruh anggota PBB ipeugah bék seurang Irak. Karena menyangkut dengan pembunuhan manusia akan mati ureuëng. Tetapi peue karena na hak veto, kan jeuet na meudeh, hak veto nyan tacabot uroe nyoe. Supaya nyan ada keadilan di PBB nyan. Supaya PBB nyan bék dikuasai lé Yahudi 100%. Karena ma limong boh nanggroe hak veto nyan, mamandum nyan kon ureuëng tapeugah, teuntèe bék kata mé-mé agama lé tu. Nyan kon awak poh ureuëng. Pakon hana sepakat lagée nanggroe-nanggroe Arab? Peue alasan ibi hak veto? Karena 60% biaya operasional PBB ditanggung lé limong boh nanggroe nyang na hak veto nyan. Pakon han icok aleh lé nanggroe-nanggroe Arab kan kaya-kaya meude? Hana, uroe nyoe saban mamandum. Geutanyoe tatanggong bersama biaya operasional PBB. Peue keuh teuntang perdamaian, 15 boh nanggroe keamanan PBB, atau 15 boh nanggroe nyang menjadi peue keuh teuntara pengamanan PBB. Nanggroe 15 boh nanggroe nyan. Na anggota keamanan PBB, na anggota umum PBB, macam inan. Pakon hana ada nyan? Trok uroe nyoe mantong na hak veto, pane na keadilan di sinan? Pane na perdamaian sinan lagée jipoh ureuëng uroe nyoe pat di Papua, ipoh ureuëng pat di Ukraina, ipeuduek lé Rusia. Karena jih na hak veto, macam-macam. Kan ka terjadi perang, kan ancaman dunia perang keu lhèe. Pakon perang? Karena na alat perang. Pakon ipoh ureuëng? Karena na mesin pembunuh. Kan lagée nyan cara seumiké. Hana tadeungoe meusidroe presiden dikeue na ipeugah haba, no way. We have to stop the weapon. Pakon na peugah nyoe tahentikan mandum persenjataan nyang poh ureuëng. Peu kheueh nuklir, peu kheueh kimia, peu kheueh nyoe, peu kheueh jih. Hana mandum seungab. Jadi, uroe nyoe nyang peugét budé, peugét laju, nyang peugét poh ureuëng, peugét laju ka lagée hana tateupeue lé donya nyoe. Beu-beu ka ikiliek lé. Oh, nyoe keuputusan nyoe, keuputusan jih, lôn meunoe, lôn meudeh. Kan sama cit uroe nyoe. Maka hai Teungku meutuah, keumeurdekaan Aceh hanjeuet tajok bak PBB, payah tapeuteupat lé ureuëng Aceh keudroe. Lagée awak Papua uroe nyoe. Memang PBB tetap dikalon supaya bék terjadi genosida, pembunuhan secara berencana oleh saboh nanggroe ipoh ureuëng, ipoh ureuëng. Nampak nyoe? Nyan apa nyoe tabuka bacut. Maka neutanyong nyang lôn peugah. Pakon uroe nyoe donya nyoe hana aman? Karena di donya nyoe hana keadilan. Nyan utak-utak nyang mat keukuasaan di donya nyoe, peu kheueh Amerika jih, peu kheueh British awaknyan, awak mandum nyan. Nyan awak pungo keu hana teurimong peugah piléh. Peulom sipa-i kan. Ata gob ata jih, ata jih peulom. Teutai peugah ata jih, hai ata jih. Meunyo ata tanyoe meutai peugah ata jih. Maka uroe nyoe, mandum ureuëng Aceh nyan harus cerdas uroe nyoe. Cara takalon globalization ikut. Krisis dunia, krisis ekonomi, krisis pertahanan, krisis kemanusiaan, krisis kepemimpinan, dan krisis Islam. Kebangkitan Islam abad ke-15 uroe nyoe na bangkit lom Islam. Ka tenggelam Islam. Di Arab nyan terjadi luar biasa watée kejadian dihuwa Saddam Hussein, dipoh Presiden Libya, Ammar Gaddafi. Bék lôn cerita nyan lah bak ureuëng droe. Nyan beungéh Amerika keu lôn. Peue teuma peugah nyan? Kan jipoh ureuëng tu. Dan di apa Arab nyan, apa-apa Arab nyan, apa-apa kaya. Gabuk ngon ni, di London gabuk ngon inong kadang. Tapi kon mandum beuh. Jadi peue teuma nyang taharap uroe nyoe bak dunia internasional. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe ci peukong droe. Arti jih peudong mandum Baitulmal seluruh Aceh nyan, seluruh gampông. Persempit awak-awak nyang hana deungoe Islam nyan. Hah? Bék Islam bak babah. Tunduk dan patuh keudeh keu timu. Seumayang keu kiblat u barat keudeh. Watée peurintah ka deungoe keu timu, nyoe inoe hai Italia. Jadi uroe nyoe hai Teungku meutuah, merdeka atau hana merdeka bansa Aceh nyan bak ureuëng droe teuh, bak bansa droe teuh. Kon bak gob. PBB nyan tinggai catat saja geutanyoe lagée catat kemerdekaan Timor Leste, dicatat kemerdekaan Papua Teungoh. Dicatat kemerdekaan nanggroe-nanggroe, hana urusan teupeu jih ngon geutanyoe. Aturan dipi peujak, meunyoe ék tapeujak. Lagée tanyoe jak lapor peukara bak polisi. Meunyoe le tajok péng, ipeue teupat ata tanyoe, hana tajok péng pane? Ilak broh. Meunyoe moto dan gajok, kiban bak teupat kah? Padum boh gadôh kaméng kah bunoe? Nyan tapeuteupat péng ngon polisi. Nyang gadôh kaméng, watée tapeuteupat ngon jih ka gajah gadôh. Hai arti jih rayeuk biaya peuteupat polisi ngon ata gadôh kaméng bunoe. Nyan kan keujadian di seluruh dunia, kon cuma di Indonesia. Cuma meunyoe di Eropa beda beu. Sagoe malée cok sagoe. Cit neujak nanggroe-nanggroe demokrasi pungo tu lagée di Caracas di Kolombia, di Venezuela. Ilôn neujak trok u Paraguay keudeh, Uruguay. Ha? Daerah Montenegro nyan Eropa nyan pih that gawat nanggroe beukah komunis nyan. Ha? Cukup jauh awak Eropa Timu nyang meurantau keunan u Eropa Barat. Ijak u Paris, ijak u Belanda, nyang meurantau siapa nyan. Umat nyoe keu that le ka lôn peugah haba, na ureuëng peugah haba laén lé. Enteuk tasambong lom. Meunan lé, tetap seumangat dan istiqamah. Ha, teuh hana lé nyang teuôt kan? Meunoe, meunoe kan? Berarti dalam bantuan internasional, berarti dalam bantuan kemanusiaan, berarti dengan na karu nyang ka lheueh meuseu ka terjadi pelanggaran HAM, terjadi pengungsian, berarti kan di PBB nyoe kan dipeutreun bagian NGO, di pemantau, dipeutreun UNHCR kan, dipeutreun PMI internasional untuk menanggulangi pengungsi berarti. Berarti na hak ureuëng Aceh nyoe untuk geulawan tiep-tiep saboh bansa penjajah untuk jihalang-halang. Ha, nak jeuet tacok tanyoe saboh kemerdekaan tu. Apabila terjadi meuseu pelanggaran HAM, nyoe tanyoe jeuet talakée bantu. bak PBB untuk jipeutreun saboh-saboh organisasi untuk pantau dalam nanggroe tanyoe. Ya, sedangkan tanyoe jinoe kan hana sapeue na dalam nanggroe, hana terjadi sipeue-peue kan. Kiban cara di pihak internasional nyan inak kirém pemantau lagèe-lagèe jinoe jikirém u Irian Papua kan. Karena pemantau maka jih awaknyan kan ka hana that lé untuk jipoh-poh secara terang-terangan kan, ka jimusom-musom nibak pihak internasional nyan, berarti hana jeuet lé sembarangan nak jipoh-poh Papua nyan kan. Meunan cit tanyoe jinoe kan, tanyoe hana peue yo untuk teulawan nyan, memang na hak, jibi hak lé internasional nyan untuk teulawan nyang tham-tham tanyoe untuk tacok merdeka. Dan apabila terjadi nyan, tanyoe na hak talakèe bantu dan jipeutreun pih saboh badan internasional nyan untuk jikirém keunoe u Aceh. Untuk jipantau tanyoe bèk lé jipoh-poh teuh lé penjajah. Meunan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku pe-struggle, teungku pejuang. Hai nyoe hana peue. Pun kan na ureueng laén nyang peugah haba. Kadang na ureueng laén. Nyoe kalau ureueng laén ago. Hana peue Teungku Fadlon, lanjut laju. Oh, jeuet, hana peue. Hai kon. Hai peue ma ureueng laén pi iem kan, di tanyoe tapeugah aju, yang penting tanyoe bèk tapeugah keu pribadi ureueng, bèk tapeugah fitnah nyan bèk. Nyoe tapeugah pih nanggroe, awak nanggroe nyan pih saboh nanggroe kadang pih, Amerika ureueng nyoe kadang 700 juta penduduk jih, 890 rot 1 miliar pih awaknyan. Oke, Cina ka 3 miliar leubeh. Oke, singkat cerita, nyang geutanyong lé Teungku Struggle dan geupeugah bunoe, na neukalon Rohingya ijak u Aceh. Peue pasai hana tahôi, hana sapeue ka trok badan PBB, yaitu UNHCR. Man peue lom prang di Aceh singoh. Bèk neukira han trok, trok masalah jih. Neukalon watèe prang nyang ka lumpah. Pakon ureueng Aceh bansaboh donya kanoe. Kan diurus lé awak PBB cit, UNHCR. Walaupun hana kantô i Malaya kan, dari lewat Malaya duek ureueng Aceh ikirém u Kanada, ikirém u Amerika, ikirém u Australia, ikirém u New Zealand, peue kheun, Irlandia, peue Selandia Baru. Dikirém u keudeh u Skandinavia, peuet boh nanggroe nyan, Norway, Sweden, Finland, Denmark, ikirém u Eropa Barat. Hantoh sama dia kan. Kiban ibantu, ibantu. Cuman masalah jih uroe nyoe, peu kheueh na ureueng Aceh nyang tem meudong? Na kan hana. Cuman masalah kan hana tapeugah sinoe. Kadang menyangkut dengan finansial, menyangkut dengan logistik, menyangkut dengan kepemimpinan bunoe. Karena pemersatu bangsa Aceh droe geuh, Paduka Yang Mulia, Allahummaghfir lahu, ka habéh umu geuh. Hana saban lé. Ha, jadi uroe nyoe dibeudôh takheun hon, diakui oleh kelompok droe masing-masing. Nyoe kan peureulèe introspeksi. Langkah peue nyang paleng gèt? Ha, jadi lôn kira hana jih donya nyoe dibiarkan nyan cit. Walaupun memang tateupeugah bunoe, watèe ipoh ureueng di lé Israel, ipoh Islam di, dipeukheun di Palestin, tetap dalam catatan awaknyan. Nyoe kan tarik-menarik kekuatan pihak yang dukung peukheun Israel dengan yang dukung Palestin. Tapi kan tetap diupayakan kan gencatan senjata uroe nyoe. Ha, bèk lé jih. Meunan cit awak Iran, ibantu Palestin, Yordan, Syria, macam-macam uroe nyoe ibantu. Ka deuh nyoe tujoh boh nanggroe Arab nyan ka bantu Palestin. Baru jih ka hana deuh. Bunoe na geutanyong lé Teungku Adi, lé Yub, toh nanggroe nyang na memiliki hak veto. Lôn baca bak typing. Limong boh nanggroe, Teungku. Phôn Amerika, keudua Cina, keulhèe Rusia, keupeuet Perancis dan Inggréh. Limong boh nanggroe nyan. Nyan limong boh nanggroe nyan na hak veto. Pakon na hak veto awaknyan? Karena 60% biaya operasional PBB ditanggung lé nanggroe nyan, 40% lé nanggroe-nanggroe seluruh donya laén. Ha, maka meunyoe lumpoe lôn peugah bunoe, bah tatanggong lé Aceh, ya, na hak veto Aceh singoh. Keumeunang. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqomah. Jroh, alhamdulillah. Teungku Boy Martin nampak nyoe keuneuk ék watèe. Teungku host ka teungeut keu peue? Teungku host. Na, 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 na. Mungkin na pertanyaan bak Teungku Boy. Hai, oh, ha. Teungku Boy, nyang keu le kosong, pih ju mandum ureueng, pih. Teungku Boy Martin neupék. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Yang Mulia Teungku Fadlun, dan host dan rakan-rakan yang lain. Alhamdulillah, kan. Uroe nyoe deungon beureukat na droeneuh, Yang Mulia, dan mantong na rakan-rakan nyang mantong seutia, kan. Mantong na soe seumike untuk peudong daulah Allah di muka bumoe Aceh nyoe. Nyan lagée nyang taharab, karena deungon teudong agama, maka akan Allah bri panyang umu donya. Nyan, tameulakée sagai, karena peue neupeugah di dalam kitab, ureuëng nyang meurumpok kalon kiamat donya adalah ureuëng paleng brok dalam muka bumoe Allah nyoe. Dan salah satu tanda donya karab toe bak akhé, yaitu deungon agama geutanyoe akan dihancur leburkan. Maka deungon mantong na ureuëng-ureuëng nyang peuingat peudong daulah Allah, peudong agama Allah, mungkin nyan salah saboh cara untuk Allah bri, yaitu beureukat umu donya lé Allah Taala. Meulakée sabe-sabe lé geutanyoe.